Kakching Keithelda DUKAN PHAMLIBA SHING LANAI LALON ETIK TOURIBA SHING AMADI Kakching LANAI MEEOI SHINGDA PUBA THANGBA NGAMLOIDABA SELGI DEMAND TOUBIGANU HAINA Kakching MEEYAMNA Kakching Keithel AMADI DUKAN SHING THONG LONDUNA Kakching Keithelda Leiba Naohal Lai Laibung Mamangda Ngarang Wakat Meepham Phamkhre Kakching Leiriba Club Taramapalgi Apunba Body Ama Oiriba All Kakching Clubs Coordinating Committee na Sinduna Senior Citizens Forum Kakching Apunba Nupi Lop Kakching Keithel Apunba Nupi Lop Amade Kakching Bazaar Business Welfare Association Yukucham Naduna Chatakiba Wakat Meepham Aduda Sarukyakiba Tungan Ba Kakching CSO Single Luchimba Singna Fundok Nakibada Mamang Chahigi May Uhumdagi Hauduna Gasi Fauba Chatarakliba Lana Sida Kakching MEEYAMNA Haktengana Amade Nakoina Ngasi Fauba Hiram Kayada Sarukyaduna Lagle Masida Sunatana Chingkong Chingyada Kulnga Hibasengi Damal Kakching Yumthong Kudingdagi Amade Dukal Singdagi Sel Kainaduna Sel Amadi Chana Taknabagi Matek Matamatamgi Oina Pangduna Sulakle Masigi Mathakta Lan Hek Horakpadagi Ngasi Fauba Lanjalakpa Singi Relief Camp Taruk Hangduna Changjafam Piri Hairiba Relief Camp Sing Asida Lairiba Mioy Singi Damal Lengakna Pirakliba Senfam De Karakaktamakle Ayambana Kakching MEEYAMNA Angamangamba Mateng Pinaduna Laklibane Tangai Fadaba Lairagaso Miyamdagi Demand Taubugi Mahuta Donation Oina Laubiyo Haiba Wafam Sing Pungdok Nake Wakat Meepham Maduga Mari Lainana All Kakching Clubs Coordinating Committee President KHH Dharmadas na hai Mamang Chahidagi Hauduna Buki Singa Thengnariba Lana Sida Miyamsu Hek Haubudagi Yauduna Ngasi Fauba Yauduna Laklibane Nongmay Paidaba Miyamsu Lan Thengnagadabane Miyamgi Wakat Tabiyo Miyamda Kihan Khanganba Amade Namduna Demand Tauba Se Toubiganu HAINA Mahakna Makhatake Demand Toksinba, Adu Toru Adato, Hadana, demand Toksin, Tobigano, Praja Sinda support Praja Singi support Lobiraga, Akoi, Mayam, Punda Tenerga, Asumla Manipuki Lan, Singam, Namnavaki Honaminasi, Mayam Punamna Masi Wakal Taminarga, Akoi Praja Singa, support of Duna, Sina, Laminamidamta, Sindi, Hadana, by all Captain Club, my Gaitagi, Coordinating Committee, my Gaitagi, Good Singi, Sinau, my Gaita, Sumaba, Tamzari.